kole piki kamata ito Polokalama. Watapu ki he otua mafi. Otua na ane finangalo ni rei. Hawa muton gilangi ton gi maman. Ki hoko mai e tangata Eiki ko Liufau Saulala. Aho wataha Sune e whani ma. Tupu agi li matua. Eki mai ki tonga tapi. Whakato ina e whatongia. Mai e puri a Sisu. O hao e piki te finangalo hawa e o tua tatau pe. Oe le tangata Eiki au tahiwa Novema. Wanoa. O kakato whai whatongia. Whakimea kia. Ke o tua tatau pe. Ane finangalo hawa. E ton pegilan, ton ki maaman. Ako mai e Kaunanga. I roto kolo motu. Anu polo. Aka iluliko. Moala Lata'anga Falamoni Saulala. Au hiwa Sanuali. Tahiwa whawha. E whai e be whiauhi. Au hoa e be ka Liufau Saulala. Hoko te be whai e pui e Sisu. Pina halo e be o tua tatau. A ka wha Siulai. Wanoa. Kaunanga Eiki. Foki maki api. O ko oange be langi mo koloria. Tomua e ki sanga. Family. Ko ngari Eiki ko be a hene tandai Palestini. Ha a whaalunga tonga. O mo family Eiki e mo tunga whare. Lava mai me kainga. Sesto kai kore Kalaisi me kainga ofa ko tope. Ange mo lau he kau. Kau he lau. Ko whawhita in whaamala. Ko whakatapu ki he tangata Eiki Palestini, sesto kai kore Kalaisi. Pai whikau, saia whaapu yak tataf. Maloho lau maari e nerei. O kounga, kia istamo se istamo e toinga whanau. Alo tonga, mo ua e Polokalama kon whenise, sesto kai kore Kalaisi. Ake lau maari e nerei moloto mara. Ke mono atu ufanga whatapu. E ki whatongi a tuan. Ukai gahiri a whiauma. Ke whakawheta i mwhamala. Watapu ki e tangata Eiki sika i tailahi sesto kai kore Kalaisi. Pai whikau se aspita kawa. Lengo o kai ke tau kau whakata i hene. Kau mea mai pe i Amerika. Oai o whalahi atu. Nata ki sika i tailahi, malo e lotu. O kau wai e fu aho whakau o whani. Kau mo whawheta i whamalo. Watapu ki e tokon sika i tailahi. Pai whikau so sifa pōri waki. Kau whatahe aho koeni. Watapu ki he pai whikau sea e tau sisa nusila. Pai whikau i tere rea e toa. Pai moi toenga e kau whikau sea e sesto kai kore Kalaisi. Watapu ki sika i tere tau sisi. Pai whikau i seta hai tua. Moi toenga e kau ngā ue e sesto kai kore Kalaisi. Kau whikau, kau tikoni, me kau tikonesi. O kou whakatapu whoki ki he ongo whahu. Oi aho koeni. A whikau sila tuni wafi. E whahu ia tangata Eiki Liufau Saulala. A te he kia teina rei tu blood. Whawhonga whahu ia o Falamoni Saulala. Maloho mo lau maari e rei. Ko ngari Eiki e ki kātoanga e whakalangang o tua mo whai. Wai whamalo. A tawangi te mo lau maari e rei pe. I kātoanga konga ulake ahkoeni. Kau maa e konga whaasi. Te tautu kokat anai. O whakatapu ki he ongo ulung o tua. Ta tau pe ta whake a Falamoni. Me ta whaki ko ia o Liufau. O he whakatapu whoki. E whai whikau. Tunga whasi ka me whamili. Falamoni. O e tonga hanu katoa pe. Haa whaarunga o tonga. Ki he ongo tunga whare. O ko ulawe i whoki ahoni u haa whakawhofanga he lan ke he. Te ko loto pe ke whano whakatapua. O whakatapu pe. E tengna utolu mi hano koula. Isi. I he wata o koula. Whakatapu ke tengna utolu hanu katoa pe. Kuna ulawa mai ahoni. Ko e uhi. E tangata Eiki. E whakao tā maki. E kolisko tupou. O hawai pe i tupou hai. Wai whakamalo lahi at ka tengmo utolu. O mu ulawa mai ahoni. E whakatapu ka tengna utolu. E funga mana mo ui, whai whikau stiri tupou niwa, me kainga ahin katoa pe. O wai e whe whakatapu at ka tengmo utolu,
Ko koe ke mau to'o maa koe ka mea si ia. Mo lolo mo whatong ia ka mo mea mai e aha koe ni. Ke tau kau whakata pe whawhitai whamalo ki o tua mafi. Whakata whoki ki a wai, tu fui, o ki nau tolu e apia ko tonga hai. O wai whakamalo lahi at ka tek mo tolu. Koe ki whakananiwi pe o ngotahine whaha. Koe whakalaulau noa pe ka haki whakailo ngai. Ai hala whanonga ne whomai ai o mo mātuan. E koe haa mai ahoni koe ngai lankeke koe fuhonga ia lahi au pito. Ka koe whakawhitai ai ki o tō mafi. O ko whakatapu whoki ka Frank Goloi. Koe whohalahi ia e whaunda sasto kai Goloi a Kalaisi senduli o lotu Goloi. Koe taun ke tau whaani mai a piako ko lawenga maari. Ka Famanatu e Maka. Koe taha ka puli ako Liufau Saulala. Koe tau whaanoa koe o ako. Nei Tatala e Maka ia i lawenga maari. Koe Maka ia senduli Goloi. Nei kai ke whakotūtu e ahoni mo palani ha tangata. Koe whakotūtu me langi. E uma wofope e tataki o whai. Ka tapu ke whamili. Ka tapu fo ke whamili o ko price. E ungo ko si hiki atu i Kaunanga ki he langi. Wai e fia la. O mo lava mai aha koe. Ke tau whakawhita tung whamalo ki o tua. Ane omi, o tua me to o koe whakawhita tung whamalo. Wai whakatapu ke whamili o ke puelu piliu. Ka pehe mai toi nga whamili hano kotoa pe. E wikai ke mau whakasisi e honga ho mau loto. Koe ngahi whoaki kotoa ne whahe kua hiri. E tau mani ko whahe ia ka Liufau Vailea. Koe whoaki mai o tua. E a kuai e tai maari e ki whamili masiwani mo tai ro. E o whaampi ke whakatapu he tau mua. E tau whiangani. Whakatapu whoki ki he kau koristutuku hono kotoa pe. Koristutuku lawenga maari e. Nau tolu kotoa pe i Siulai pe moe o pe. Mo tolu i Aotearoa mo tau mea mahe o pe. Whakatapa te i mo tolu kotoa pe. O hange koe whakau e aha koeni. Tatala e Maka e o mo mātuani. Ka ku tau whaani e mea i pe moe koris ko lawenga maari e. E ku whai pe hono mawhana e whamiri ke whai hono whakailonga. E ke ngata ai, tatai Palestine whamore whakaloloa. Koe tau whaani mai pēni, mai api ko mhoko i leo molotu. O mau fu fie ala. He kuiai, e kagai, ko hoko ke whalalaanga, he lotu mo whamiri mo whonua. Ka koe ko haviki pe santungoa, ai teu tangata mo teu whewhine ne whaimi he kōhiri. Ka koe honga ia lahi au pita. Koe au mai ke te ahoni, o toko lahi ni iko na uto tau he halafonua. O mau tolu kei mo ui, mau loto pe, ke whaino whakailonga. Ka ue pe mo ahoni, ke tau whaani mai ia, api ko mhoko ile mo lotu, ai mo whanga o tau maki ai. E ria na tō hataha e mo tunga whare, e ria na tō hataha tongi au ke whakatapua. Tiu pe mua ki hufanga te ngai tala whakatapu ka kato e whonua, lotu mo e whamiri. Kaya tā kia te au ki hoko ko mo motua Sevaniti, ki whakahoko ate ki Polokalama, konga uluaki, e Tatala Maka, o whaiwhikau toke tā Liufau Vailea Saulala, ka mo Moala Lata'anga Falamoni Saulala. O guanga pehene ki Polokalama, ko hiko mo tolo ki ke mau koia ai tohi Polokalama. Ka hiri e whakahoha a, e o kore lewa ke whaiwhikau sea mi hapai, whaiwhikau whaiwa paongo, ke ne lau a himi uruaki, ko whangi au tahani mā, pe e tataki pia, e ifi, koris whakaristani ko lawenga maari e. A hiri lewa himi uruaki hoko ati ke he lotu, whahoko he tokonse kei tai lahi o siasi, whaiwhikau so sifa pōri waki. O kia ere umele soni e tolu. Sāme uruaki vesi uruaki ke ono, lau atu ia whaiwhikau se Hawaii, whaiwhikau sione tau alupe. Hoko atu ki he rakolin tōwa he tolu vesi tātaha ke tahanima, whahoko atu ia whaiwhikau se ofisi, whaiwhikau tari malolo whia moiata. Hoko atu lewa ka sione wahe uraki, vesi uraki ke tahaua, whahoko atu ia whaiwhikau pule tonga tapu ewa moniwa, whaiwhikau sione mati ko lava koloi. Aka hiri ia, te tau whakahoko atu e pe, ai tau Polokalama e ahoni. Ke ai o tua e pe langi mo e koloria, o tuputupua, e ka mata mo e hoko atu, o hao kena whakaosi. Whakawhi e hende, whaiwhikau sea, o hapai, ke mea mai. Mole ka mo mea peilaro, tau hiwa i whangea o ngā whuru mani mai mi. O mama ngā koe, Sisu
e la ahu lau mahi e, Sisu e. E o e te paulia, langi awa fia. E mama pe katai ai, Sisu e. Sisu e, e pāhulau mari e, Sisu e, ne ongo e kāpui au, e tau o heri lau te au, e hao pe katai ai, Sisu e. Sisu e, a potu pe te una foai, I hen, e hewan, te urata pe katai ai, Sisu e. Whainga marie, ke whainasi aki e mau mo ui. O mau toi lavenga mo luai, I e hoa whakoloa koe. O kai te mau vei ua, o hange e koe tala o whai e fola. Koe a whiona pe e koe whakaukau I ki mau toi. Koe koe ngai whakaukau le rei. O hipe ke ai ha amanaki, mo ha amui e whanonga o mau whai. O mau lau e whiohe e hoa ko e ni, koe whakakoroa, mo I tāpuaki ki e mau mo'i. Koe whuatutu uia e awhiona. O hoko e whuatutu o kuke whai, mau toi maua e whainga maari, ke mau I heni ai, ke whakalangilangi I ai awhiona. O whiawhia ho mau loto, he mau tui ka tāpe ni ai whotutu, me he awhiona. Koe tāla o whai e he wholofola, Sisu ko koe ai Maka. Ko koe Maka tu'u ia, e kai toi lawa o we ia. O whiawhia ho mau loto, o uhanga, e whiohi o hoa ko e ni, o toi Fakamanatu pe ka te ki mau tolu, ai wholofola a ho a whio. O mau ilo pe, koe taha, o whoanga, o wholofola a whiona ke a te ki mau tolu. Hange ko ia, nā ke whiohi ai pia mo Mosese,
Pea ke omi ai fola o tohi he maka. Pea ku mau fia. Nai kai ke uhinga noa ai afiona. E he hoko mai a Kalaisi. Nai ne toi whamahino i he fola. Kai halanga o ku fai pe i he maka. O whawhe ta ilahi. O mau loto ki afiona. E toi whamooni mai pe ai ipseri. O e maka nai whotuu me he kamataanga. Ko koe toa tahaki. Pea koe vela ho mau loto. Pea mau tui. Nai kai ko auhinga noa e whotutu ai afiona. Matu ngai e mau heni. E aho koe ni. Ko uhi koe maka. Ke Fakamanatu. Ho Sevaniti e moho Kaunanga. O kuhoko ia koe sipinga ki he e mau mo ui. He hala whanonga na e whou mai ai. Kau mau whakamooni ia. He kuhoko e mau wheohi. Koe toi Fakamanatu peka te kumato. Ai whou anga. O Sevaniti mo Kaunanga koe. Whakamooni ia. Eiki. Haa ia. Whakafotunga. E ngahi teunga. O haa he aho koe. Koe whakamooni peka mato. Ai alunga. Na e whowai. E Sevaniti mo Kaunanga koe. Tau fia ho mau loto. E kai puri ia ki a te kumato. E rohinga ia o tua aho koe. Ke ua na ngalo ia te kumato. Ka mau mamata i he maka. Ia aho. Te toi Fakamanatu. Kotoa ka te kumato. Ai whanonga anga. Na e whowai. Aho Sevaniti mo si Kaunanga koe. Ka fia ho mau loto. He kuhoko e whafotunga nana whai. Ka ako ai e tō lahi i a teki mātoi. Ka mau i heni pe. Ke a whio mai o tua e fia pe ho mau loto. Ke kai ngalo i a teki mātoi. Ai fu ngau e maho onga na whafou mai i a teki ngau. Ka whamooni ki ai e tola i hoa koe. E o tua, mau whawhetai. Mau heni mo Sevaniti si tangata ai Palestini. Pe heni mo kautaki o e siasi. E o tua mafi. Pe mo e siasi o e afiona. O kui heni. E ongo Eiki mama. E si ongo matuani. O kui heni ai umo tua. O kui heni ai ongo famili. O kui heni no kaunanga ko. O kui heni no kaunanga ue. E o tua. Kai heni mo e Fanau'i. Na whakafou mai ai e afiona. Ai mo ui aho afio. Si Sevaniti mo Kaunanga ko eki. Pero mau whakataha mai pe. E whakamooni a pe ki ho afio. Toki mau tōlu eni. Na aonga lahi ki ai. O Sevaniti. Pea mo ho Kaunanga. Pea fia ho mau loto. Ke mau kau whataha. He hiki o hua whahe ako ko eki. E koe mea ia. Na uho aki e na mo ui. E whakalangi pe ai afiona. Neo na e whou mai. E o tua. E mala e o ako. Pea whou mai. Whakako whatongia e ngai ngā ue. Ta tau e pure anga. E o tua mafi. E neongo. Na au ke tumu. Ka whakiko toa. Ka he Taimi pe na uia e afiona. Na lau kotoa ai. Ke tuku ki muia. Ka hu
mai. E whika ulaki pe ai awhiona. Pea kwa maka tōu ia e tolonga o tainata. Pea mau ieni ke kau whataha. E whamo oni e o tua mafi. Pea mau fia. E mau lavenga monu e tāpuaki. Nā ke whakatafe mai. I si tamai mo whae. Ofa mo oni ko eni. Pea mau whakaamu Eiki. Ke tō koni mai e pe awhiona. Ke teki mau tolu. Nai hoko pēa koe si pinga. Ke mau Siulai. He mea ko piki mo oni ki ho awhio. Pea koe maka tuu pēia. E tolongai. E mau tuu o whai. E whanonga i Taimi. Eiki. Mau to e whawhei pēa awhiona hoko mai. Ke whakamalu. Whiohi e aho koe ni. Ke mau moi longo o tuape. E kai ke mauri e kina. E koe o spalomesi, koe whataha. Pau pepe tokoua pe tolu ka iho huawha te ke iai koe. Ka kai ke mau toe vei ua. O ke i heni i e aho koe ni. Ke kau whataha mo ki mau tolu. Tāpua ki mau tolu. E o wau mau inga. O mau i heni ai. Eiki, mau whapai ka kato atu. Polokalama aho koe ni. Mau whaamu pe ke mau long o tua. Whiohi ko toa pe. Ke ahoni. Pea ke toka mai ki ai. Aho hoi fua. E o tua koe lotu ia. Moe amanak lelei ai pe ki o awhio. O hoko atoa e koe tataki ki mau tori. Ka mau whakaongo atoa ai pe. Ki ho nau maali e. Koe lotu ia moe whakawhetahi. Ko le ia he huawha, Sisu Kalaisi ko alo, ka ko mau whakamuri. E meni. e soni o wau te tā Maka o wakoeni, a ia e wake tohi ngai Sune, lau i mena o waki ki ono Sune waki ki ono e ono whaarea. Ono ia ka koe tangata koe, i kai fōu he whakaukau e whātua mate.
E tu e hala kau whai kowi, e nofo anga ha manuki. Ka whalau si hova ai ne manako, io, i e lao ona, ule whakalau loto aho moe po. Tene hange i ha kau kua tō ke ngahi mangai vai, ai a une fua i no tō kai. Ono lau koki o kai mai, ta neonga koe haa kune whai, o kune monu i a pe. O kai ke pehe ai whakautua mate o kui kai. Kau nau hange ha kaf, o kuringia i he matangi. O no i e kai tuu ai whakautua mate i e whakamau, o ke kau whai kovi i e whakataha o e whai totonu. He ok toka ngai e sihova, ai hala o si whai totonuna, a koe hala kau whai kovi e auha. Amen. Ko e wholofola ho noua, e lau ia pe me uraki pseri ki e kakai korinto, tolu o e wahe, e whakaongo atu ia pe me no hongo fulma taha, o e vesi, i no hongo fulma ni ma. Ai au pe no whakalea. He koe mea, ki he maka tuunga, tala e hai, e lava e hataha, ke ai moha tuunga kehe. Ka koia pe ne toka ai, aia ko Sisu Kalaisi. Pea ka whai e hataha e ne langa i he tuunga koia, o ne langa koula, siliva, maka mahu inga, akau, musie pe veve. E whai pe a ea, ai ngawe ai tangata taktaha. He sivia e aho lahi, koe uhi, koe ne hoko mai moi a whi. Pea e sivi e a whi ko ia, ai ngawe ai tangata taktaha, pe kua whewhe. Ka pau e tuu, ai ngawha a taha i e langa whare, tene mau totongi. Ia ka pau e vela o auha, e ne ngawha me a, e mole e ne totongi, ka tene hao pe e ia. Kai hange, a hao, ia mehe loto a whi. Amen. Hola vaosi, e lau, ko hiko e aho mahu inga koen. Ai e gosperi, tono i kitohi e Sune. Urake wahe, vesi uraki ke hongofu mawa. Ai a peono hiki. I he kamataanga, ko ia i a wholofola. Tanai wheangai mo o tua a wholofola. Tanai o tua a wholofola. Ko toko taha ko ia, na i he kamataanga o wheangai mo o tua. Ko hoko mai ai mea kotoa pe na i fou ia te ia. Pena i kai ha mo i mea i taha, e hoko mai o ata mo ia. Ilonga ha mea kua hoko mai, na i nofo i toko taha ko ia, ko i moui. Ia ko i moui ko ia, ai mama, ai tangata. Ia kulo atu ai mama ai e pouri, pena i kai lava, ia e he pouri. Na he oko mai ha tangata, na e whekau me me o tua, kono hingoa ko Sune. Ko e toko taha ko ia na e hau, mo o whakaha, ko e uhi, ke ne whakaha ia e mama. Ko uhi, ke tui e kakai kotoa pe ia te ia. Na i kai ko ia ai mama, ana ane ia i, ko uhi ke ne whakaha i ai mama. Ko ia i ai mama monia, ai aku ne hulu ai tangata taktaha. Te aku ne hau ki mamani. Nane i mamani. Nane i mamani pe ko hoko mai a mamani. Nai fou ia te ia. Kai ilo ia e mamani. Nane hau ki ono aptonu. Kakai taria. Ki ono kakai o na. Kakailonga pe kinau tolu nai mau ia. Nane whakamawhai kinau tolu. Ke hoko koe whanau ai o tua. Iho, a kinau tolu. O tui piktai. I hono hua wha. Amen.
Malo vai fi, vai mari ko fai. Hoka te Polokalama, ko toko taha ko ni, te fai lea ko ni. Ko whakakau toke tā Liufau Vailea Saulala. Ko ia e fua mata i tohi, i Kaunanga ue, ai koris whakaristan te lawenga marie, i tahi wa waru ngofulu, o me li alo ai whaitao e ua. Te hoko me pure ako, e tao e ua nima. Te aku iheni ka mo tikonesi toke tā kare tis whanua, e Pamanatu e tao ua nima, e koris whakaristan te lawenga marie, ana te koris whakarema. O a me lahe ngawe si asi, ko tu mo university, kei lawa tangata i kike ni maa pure katoa wa oi koisi. Kanya e tamasi yako. Na ni yako hoke pehe api yako ala weka maari. Kana e bui pehe hala. E tangata iki koni. Ya lomaho no pechi lame university mwili poane. Ya siyo pehe tamasi yako koni. Why not? Ya lawa hata tamai yako ala maari. Kaka uhinga kitawa no. Kati koni. Associate Professor. Liami. Tuli hakau. Takau. Kene langa mai hoa koe ni. Whafufunga i e koris tutuku la winga maari he kotoa pehe ope. Kamo i koris la tonga la winga maari he. Ta tau pe Kaunanga me whana waka. Koe mawausia mau tau whani maa malo.
O ia whakamare koe ni. Kore ki tau taitari kotoa. Associate Professor. Tapu ki atua maaf mafi. Atua kuna fio i tau kakapa. Koe ao ni o wea. Koe tua ea ku whemamau taki ki ai. Ai mea kotoa pe. Nā tūga ki ai. Hono ngau he mea kotoa pe. E fou e mea kotoa pe ki a teia. Koe whakasinga mea kotoa pe. E fou ki ere a fio. Whanamu atu ki whanau hau Eiki. Whanamu atu ki heongo family Eiki. O heongo family. Whanamu atu ki ngai tunga ku whakatapua. Toko whakatulou ki he whare kere kere o ere Sevaniti. Whawhakau toke tāri Liufau Vailea Saulala. Kau maa a Falamoni Saulala. Toko whakapapa ki he kau maa oni oni kotoa pe. O ku toka i he kere kere Eiki. Toko kore ke u hula atu i he talakakato o e Latu. Te moe whanua. Ua horoto haa ngana. Te matui vai hoi. Toko kore haa ko fua i homu pangai. Ke whai atu haa whakauharea. Tu vai hoi ko whatonga i e lauta. E ngahi kakala i loa. Oi maa i moa e nā whio. Tama iki bebe he vāta koula. Tama iki bebe whukamara moui. Pea whewhe ai. Ano tumu aki. Ai paini motu. Tama i wha i mata. O tu iau ko hono. Tu i whio whakalange ka he lanu koe ia. O tu i mai maua e lanu koe. Lanu whaka o whofa. Lanu rangi whawhetai ki he Eiki. I ka wenga rea nou te u whakahoa rea hoa tā koeni. Ta mohono uhinga ku pehe. Kua mau la wenga maari e. Kua mau la wenga maari e. Tahe ngai malanga whakasosi a Sevaniti a Eiki. Koe pala whita ki tonga. Seturi koloi. Ta wharea pehe de malanga. Whasi pea sila. Pe tuku ki manono. Whasi pea sila. Pe tuku ki manono. O whamaa pōpua ka he malanga e Sevaniti Eiki he tohi pea. Tohi malanga koe ne a seturi koloi. Koe tohi a e siasi. Koe wharea pea e tohi koe a pehe. Whasi pea sila pe tuku ki manono. O maheno pea e whakaukau. Te waha karia. Kua hoka whatamaki ai. Pe koe whanā, pe koe sila, pe hape. Habea ku mau he wakai ave ki manono. Kai ke whaikata hono vete ke whakaukau. Ke ngāwhi pe mei ai. E nai e kau tufunga. Nau tono ku nau langa whai ai mono mono koe ia. Pa te whafoki. Ke whetuna e mai pe mei ai. O ku hoka ngai kua ngā. Ai mea koe whakalere lotu. Pe koe whakakeake o e Latu. Revival. Hoko i he ngai senturi. Whakatātu ai kakai. Ke nau whai ai whakakeake o e Latu rerei. Kau e tangata koe e ko John Knox. Pe heke Martin Luther. John Calvin. Pe hala nei ke upehe. Koe Martin Lu te loto ngā senturi koloi. Me he tahenga whitu ngā fulu ke walu ngā fulu. Ai ne kalanga. Mo tāla ki tonga ke whakatomala ta whoki o tāre a Kalaisi. Pe ke hua ke mo i o moni o e wholofola. Taiwa whitu walu. Ku kamatai e siasi. Mo ki ai whianga koe ni hoko koe siasi. Tahenga waundoa whotu ai mo apiako koe ko lawenga maari. Tahenga waundoa. Osi penga he wike. Ui he o tua e de Sevaniti. Koe whehui. Ko hai te hoko atu e ngā ue. He koe ngā ue lahi. Ai teu e kakai ke mo i tā ngata.
ai hiki kakai ki olunga. Wai te hoko atu. Ko hui ko ngawa o tua, o teu pe o tua e ene kakai. Whawhata ki o tua. Kuna hanga teu e Sevaniti. Ka mōne area. Tāki riku tāki whanga. Whatou katea. E mama whakata mai. E mama whakalau maari. Ko kuhi ngā. Ki e Sevaniti. Whawhikau toke tāri Liufau Vailea Saulala. E tau e whango fulu. I he ngaha kakai mai puranga atua. I he hikakai i he ako. Ka mea e whakaukau ko ia. Ke langa ai ako. Ke whakamaunga ki ai e mooni ko ia. Ko kalanga ke se koloi he fitu noa ke he waru noa. Pea whakakawenga ke kawenga ko ia. Mo ui ia Kalaisi. Mo ui ia Kalaisi. Osia ke ko mea kotoa pe. O ku whalute kotoa ki a Kalaisi. Pea koe wholofolo ai atua. Ko ia. Ai moni mea ku makatunga ki ai. Ai tui whakristiane. Koe honi. Pulau ta hono fua. A kau taki he pure aga. Ia e kau CEO. Koe e minista. Koe e kau toke ta he mala e ako. Ia e mo toke ta whakasino. O peanga e ngau e mo teu tangata ku whahe o tua. O whakafou he kakai na lau tala ko fua ki hona ui. Koe Sevaniti koe ni. Lotonga o ku i tuunga maa luka he pure aga koe whakafofonga pure aga toka ki whonuan. Kau nilo kono ui pe me otuk me olonga. Pe me si hova. Pe kai hon. Kuia e ngahi ako anga. Pe me he ako toka mu o a o ke University. Pe te ria no katala laku pe katalai hanga mai. Ako tau heni ke whakamaoni. Ke ngau e whae he o tua i hono kakai. Ke hik atonga. Ika e kai moko i whare tupou. Ke ako mo lotu hono kakai. Ki whakamaro. Tui vai hoi. Uho roto hangana. Tumua ki whawhangai atu. Ai kātoa e kau preako. Whanau ako. Kau whai ako, kau ngaue. Ako toa e ngahi ako kotoa pia e siasi. Me he ako, toka mua ako ke wha University. Ai whamalo te ngahi tama. Ke sari o te e kōsperi. Ke whakahoka e sinagalo atua. Ke ki whanua, monu ia kotonga. Whamalo atu. Eri Star. Seng Star Viri. Tintare ka maa mena poinita. Liufau Junior pe pehe ki Fanau'i. Mo wahe Taimi ho mo tamai. Ai whae hono whakoloa e ngau e siasi. Ako anga. Pea mo hono tuholaka no malangai. Oi ongo rerei. Oku honga ka tek mautol. Ai Taimi e koe Taimi e mautol mo tangata Eiki. Mo wahe mai. O inasia e lau yafi. Pe whae hono whakoloa. Pe koe koloa. Matai koloa e tuko tāko toa pe ko fō mai. E ki ako anga masiva mo ta ilo ko ni. Ko hono whakakoloa. Koe pare. Oi mo ui tae ngata. Kaya haka veiga tau mua kia e apiako koe ni. Malo pe a poto. Malo pe a korerei. Koe tau mua. Koe tau mua kono teu e tamasi mo tahi ne. Kene au. Ki he mo ui tae ngata. Tupe mua ke tau refa taha pe moi puna ke. Tau kau ke whakamalo ia, tamai alo pe moe lau maari. Kau e ka tolu langi nā, ko ki tau tolu i māmati hono kātoa. Koe tangata ka mea vai. Kai pe hono Lata'anga. Ka tuku ki hanga tua o whakahoata mai e ngahi keresi mo ngahi tāpua ki. Ke kei tu horoa ki atu, e tau tolu ku tau hogato e ngau e koeni. E talake o gogo rerei. A moi whakamoni ma Kalaisi. Tau re whatapa moi baptaiso. E ahoni. Tuku mua a Kalaisi. Ke hau ia ki mua. Ke whakaau ia ki mua. I hono tuunga lang ia.
Ka tau unu kotoa ki mui. Ka tuku ke ha. Aho no whaka ofa. Aho no lagi pe mono Gloria. He ahoni pe whai ba wai peo tangata. Lewa balanga tua whaat. Pamalo ki associate professor. Dan takau. Koloa ne anga ai foi a koi. Tu ko ta po. Kolo pe mo me a fa. Pe Taimi na uia Eiki ki ne Kaunanga. Ia pe ki motua tandai Palestini mi lawe nga mari. Ne kamata rewa fa Lata'anga Falamoni Saulala. Ka seni mai ta'anga ke mea ke tangata Eiki. Osiko ne lau. Kai toha pai ni muto. Moe fa imata. Lanu maroon. O sio ke associate professor. Pe ne tuia te nga lawe nga mari ne tui mai maroon no tonga hai. Na koe konga pie whakawhetai me whamalo ke otua. Ya alu lau kakala toko taha koe ni. Ka mau pehe mau tolu. Koe toi peke alu ke studio ke whakawhas. Ko hiko manatu me rie. E mau whae. O si pene lau. Pehe me tanda Eiki. O kuhai kolosi. E pore ana. Ai mo ui o mo whae. Mo ai mea ko oe. O mo wha. Pai stand holo mo mea. O kore ke iwi. Ke na wanga mua tataki mai. Ke tau hiwa e tefo hiwa koe. Koe kolosi. Koe pore ana mo ui. Te au tohi pe ia. He Maka. Te au ngomatu ana. Te hoka ke ta programa. Paula. Oh,
Moimoi tau Polokalama, me os tau Polokalama, i ka tau watu lema, i konga. O kole le whenga maare ko ni, o Moimoi le pe o wha, a tai Palestine. Lama mai mua e, pe toko toru pe ko ni. O ni whau koe ne whanau whaere, ni whangwhatapu i toko walo. Na whanau ia, o mea i kio na manawa. Ere mai whakamanga puna, toko whango furutopu. Ia koe toko toru pe koe ni, e nau lava mai, o na hau e pe o whawhonga, o e mole pena ngari whaloloa, o whau, a dai Palestine, o te kausea. Tupe mua ke whai whau. Halo noa. Oi, alo e aho ni, te hao. Oi, o kore lewa ke o lava mai. Whai na urea, ka osu e whai pe nau hiva. E anga whewhe, koe koloa pe ke whai nau whakaukau. Oi, koe ki whakamuna, e aho koe ni. Tama mai te mui, toina e, ki osu pe mahauka te pe hiva. Whakapaku ki he atua hio I Lata'anga Falamoni. Tapu ki he Palestini, a siasi te kai polo. Sia kore ki o kupanga, me ngahi whakataku koto. Roa au haku, kai e pās, ki o whakahoko, aku rea mai ni he tu o Maka. Hi everyone, my name is Maka. First things first, I would like to glorify and acknowledge God for allowing us to live on till this day, where we get to be gathered to Maka Falamoni. If I had to describe Ba'anena using one word, I would say Maka. Because despite the memories and stories being told today, nothing would describe the love they gave us in those moments. Their love had such an impact on us to the point that's all we had, and sometimes that's all we do, is love. Paula was a hawk, and I was a hawk, and they were our prayers. Whenever I looked at Nasaleti, she embraced faith. She was always praying, and I always remember when she was, whether that was me or others, she always told us to deliver the medication to the ones who weren't feeling good, so that they can talk about Moala. And even then, she kept praying and praying. Nena Falamoni is and was the strongest woman I've ever seen in all 15 years of my life. I still recall whenever we had family local, Pa would always do this thing where he would take one of his grandkids and said before all his meetings, I would always try to look up on the internet all my Bible and memorize a verse, learning by heart. The last verse I got to say to Pa was Vakalinto Tahatolu, Vesi Tahatolu. Ka aku tolongo, Pea a tui, a manaki, a oto. Ai tolu ni te, Pea ka honau tuku ki moa. Koe o wha. Funny how those verses both describe Liufau and Falamoni alike. Lastly, everyone, if I had to leave a message, let it be this. Through all my years that Ba'anena has taught me and left me with this memory verse. Matthew 6, verse 33. Seek the kingdom of God and you shall receive everything. Matthew 6, verse 33. Whether that's an award, a sport, or another one, or even a career like me, wanting to be a doctor and following Nena Falamoni's legacy, always look to the Lord and you shall receive it. As well as today is Nena's 81st birthday, so I would like to wish Nena a happy heavenly birthday in heaven. Of Nena, we really miss you. But till that glorious moment. Thank you for listening to my speech. O ka kole ke ufanga he ngahi whatapu tope o sunu apaki me mani. Ka tā ke te au ke whahaki I manatnelia ke eku. I ongo koe ke whaunga Falamoni. Wānena na hiki a na hiki a ke whaunga Falamoni. Yeah, one na mapi. Stuck in a lockdown in Tonga and
we couldn't make it to their funeral, so being here means so much. Tatala and Maka and Kui. But all my favorite memories were formed and created when the whole family were together with Fine and Tonga during Aptanga and conferences yesterday Polo. And one memory of that has had a great impact in my life. Ko fa'ala tukiai o sila tu Pekia Pautu tamai ko aulangi kinihili pakini mau kanisamai lotu. If it go out there by everybody else that went up that would go to him, he would always do the same. He would pray for them. And ko ako hingaya wow ke dunga ahoni ko na lotu manitana anu maki folo na fai. Ko manat media ki ane na moni ko lifahala ko imoto ke maunu po mau. Panay ay pahakya manat e maualu e aho e taha tai poaki ki tahi o kakatahi. Mafoki mai pahanga me moni o paga tano Maka. Aho e peo me hawa koi mai talai te ke ahoni ke mau anga mau e te kona mate anga mau e anga mata. It was truly an honor to be part of their grandchildren and to be part of the people who knew them. Such great people, God-fearing, loving, caring towards everyone. Yeah. Thank you all. Hi everyone, my name is Lata'anga Falamoni Saulala. I come from a family of 10 and I'm the 4th oldest. My parents' name is Liufau Vailea Saulala and Sophia Vailea Saulala. The eldest of my siblings is George. Then it goes Alistair, Milanite, me, Mama, Heidi, Joyce, Liufau, and Patrick, as he's known as Patty in the family. First and foremost, before I start my speech, I would like to express my heartfelt gratitude to Jesus Christ for bringing us all here today to celebrate the stone unveiling ceremony of my beloved grandparents. I also want to thank him for his unwavering support and guidance throughout 2024, a challenging year he helped us navigate, and for his continued blessing as we enter 2025. I'd like to also express my heartfelt gratitude to everyone else who made an effort to be here today. Thank you. I'm also deeply grateful to my uncles, aunties, and cousins for their unwavering support and solidarity, which has given us the strength to carry out without bandana, and for making this special day possible. I have many cherished memories of my grandparents, who were like parents to me and my siblings and cousins. And I'd like to share a few of them briefly. One of my fondest memories of my grandparents is how they constantly encouraged my siblings, cousin, and me to develop a strong faith in God from a young age. They would always share stories from the Bible and offer valuable life advice, ultimately introducing us to Jesus Christ, who, although we may not fully understand the significance of their teaching at the time, as we have grown older, we have come to appreciate the profound impact they have had in our life, and we consider their guidance to be one of the greatest gifts we have ever received from them. Another memory of my grandparents from when I was young is the nickname they would give me, which my parents are familiar with. As a chubby baby, they would call me Buko, meaning chubby baby in English. And as I grew older, they started calling me Love Heart, a nickname that my parents still use to this day. I really do cherish the memories of my grandparents, who were incredibly kind and supportive, and I'm grateful to have had them in my life.
thanks to God's blessings. On and I were also known in the family as strong prayer warriors, which was such a blessing to our family and community. As I conclude, I would like to say a special memory verse that has been a source of meditation to me and the rest of my siblings. Proverbs 22 verse 6, which says, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." And then saying in Tongan, "Palovepi vai wahua vesana, atuaka ki o tamasi o tato mohono alanga, talato o kane, kamatua I kai hiki meiai. Palovepi vai wahua vesana." My grandpa Liufau Vailea Saulala would often read this to me while growing up in Tonga, and that I will never forget. So I encourage you all here today to share it with your loved ones as well. God is good. All the time. All the time. God is good. Jesus, please send my love to Panena and I'll see them in the morning. Malo me opalahi ka motono hono kotoa. Pe family makanga ofa. Thank you for your time. Koe ka buwharai ngai whakako o siho haupaki. Ka tā moa ka whaihaki I lea mawhana kauki. Whaihaki I lea mawhana kauki hokupui. Nana was a prayer warrior in every sense of the word. Her faith was her greatest strength and her prayers was her way of pouring love over each of us. She never missed a day, not one. No matter how long her list of family members grew, she made sure every single one of us was lifted up in prayer. I can still see her sitting on the couch in the pavilion, shouting, hands clasped, speaking to God with a heart full of love. Her faith wasn't just something she believed in, it was something she lived every single day. I remember every upcoming and I would gather all us grandkids and make us write a prayer list, which is a list of every single person we want to be prayed about. But I would take all our lists and he'll keep it with him, and he said that he'll keep it, and when we turn 16 he'll give it back to us. Sadly he had to give that back to us, but he hasn't. But I always believed in the power of education, but he made sure we understood that our faith and family came first. God showed us that hard work and discipline could open doors, but he never let us forget that success without God and family meant nothing. He was proud of our achievements and he always pushed us to do our best in school. He was patient, encouraging, and always ready to listen to our struggles. God didn't just teach us through his words, he taught us through his life. His own dedication to learning and self-improvement inspired us to aim high and never settle for less. Nana and Ba left us with so much more than the memories. They gave us a roadmap for how to live, to walk with God, love without limits, and strive for excellence while keeping our priorities straight. We will miss them deeply, but their lessons will never leave us. Nana's prayers will continue to cover us, and Ba's wisdom will continue to guide us. Nana and Ba, thank you for the love, the prayers, and the lessons you gave us. We love you, we miss you, and we'll carry you in our hearts always. And happy Heavenly Birthday, Nana. We love you so much. Bye, Malo. Malo. Paini goli Apolita Junior, tahine ya 6 mo Cristina. Paini goli ko Soteria Maka, paini ya Michael mo Apolita Maka. Paini ya Gogo Tigian ya Siavala, tahine ya Pekau Extra Saulala Monabela. Ako Rowena Falamoni Saulala, tahine ya Atindare, ang Polipati. Yung marigo ni Hokote Peke Hiva, o Kole du Peke Mulava Mai. Oma bene pamapuna ukube tokyo ofio finde vai wa vai wa mama ni mo ya na tokyo kuna usando to wa vai vai je kai na o me mole de ma fai te fe te pe wa e foi hiva ko ni ka hiva fa koloa ka te ke Fanau'i hiva mana ko be mo ma to
Maun te whihiwa peua i ko Taimi. Whalangangi Eiki Tatala Maka. Pe Aho Paula. Say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. In the roof up above me, I have good ways to see. This food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me.
Kore pas kotoa mai Pekia se hiva o whai he whanau a māpuna a noa Pekia koto kakao. O e mori ki hoka te pita Polokalama. O e hoka atu ente Tatala i Maka. O e mori pe katolo atu o wha a Pekia nai kwa Headstone. O tui o wha rabe i peia he mautole whanau. Ai tawa noa ko ia pe hae tui e tangata i kike te ako Maka. E hui kai ki ai ha taha whahinga uhinga. Ka ko Liufau Saulala. Ka ko te mo amata ki lawenga maari e ka Moimoi. Ka tolo ki tolo a tere. Smahino pe mautoli asistenti. Ka wai peia ki he kureanga tonga mo e whare tui. O ia e ngahi whare o whahingoa ki kakai. Pena ka mata omi whakaukau ko ia he kautoloa. O kina usasto kai kolo hinai whakataanga siasi. Pena wai ki manatu ofa ka senturi. Kia ki mui na whanau. Ka kamata awe po e tō lahe whakataha. E tāngere me tātai. Ka ai ha whare whaingoa senturi. Ia e whare whaingoa o li whausala. Hawe na lau. Ke whoki me lewa ke Maka. Ne ki ke tui e me koe Maka. Ke koe ki roa toi ka mi tohe no ingoa. Ke Sevaniti. Kai aho apea. Ka whai pe mea na te tonu. Kai ke. Kai whai pe ma tu e whine tautou whakarea atu pe. O Pekia ma whae. Ke alo at pe ala pe. Ke mahine tata i ki e aho e wholau. Ka te mo i Maka matu. Ka me kore me te mea pe. Mahine wama ki ahau. Ke moloto ki aha ki Maka Fakamanatu. O oku mo whanau. O tuk sai ki aha. Ko kukore pe. Ka wana mo ai a whainga whakarea. Koe parisi pende e sasko kai kore a Kalaisi. Koe whaunta hawe haa. Koe kofan. Ka ha mea tohe Maka. Haini. Ko Liufau Vailea. Koe Sevaniti. Koe Kaunanga Eiki. Koe ka maria koni. Koe ki Maka koni ke Maka sisi. Maka tua pe. Mauloto pe ki whainoa. Ke taumani koe tamai pe me whae ka mauloto. Koe Palestine palo. Isasu kai kore. Koe ele pe. Mauloto pe ki ai ki whainoa koe. O whawhi pe mo whahu. Koe te kau sila. Te ka tira rei. O mea pe mua. Te tatala pe ai. Ki Makani. E whai kohino ki whakarea. Koe hika hoko atu. Ai Polokalama. Ka hiria. E to kore pe ki tatai Palestine. E whai e lotu e aho. Whakatapu i te. E wau e aho. Kore ke mo pasu kotoa mai te. E mo tatanga mo aho. A kau mai mai e kore ka sila. E ka whikau ke ne raki lau mua. Ai ka whaki tō hema. Tea mo e kore pe ka sila ke ne raki lau e ka whaki tō hema. Hingo ai whau, sunrise me sunset. Ai tu kore ka tēnā rei. Ka osko me tō hoko te piki loko. O te tahi, ia si hau wahi koe reina. O tolona, o tainata, e ri angosa.
Reverend Dr. Liufau Vailea Saulala, Sunrise 21st of Sune, Tahiva Fanima, Sunset, Tahiva, Novema, Wanoa Wanoa. Koe si, koe kore anga, e kumoui, Matio Vaheono, Totolo e Vesi, o He Mai, Kamokumi moa ki hono pule anga, Moe oni a ana, pe atu moia foki, ai ngahi me a koia, kotoa. Pe Sevaniti, Moe Kaunanga a Eiki, ko Sisu Kalaisi. Happy heavenly birthday, Auntie Moni. Moala Lata'anga Falamoni Saulala. Sunrise, 9 Ahiva Sanuali, Tahiva Kata. Sunset, Tahafa, Siulai, Wanoa. Same, Honotolu, Vestolu, Okmahoki Ngange, Ho'ofa, Ihemo Oimi, Toyai, e whakamalo ki hawhiona e hoku motonu. Mo'ui i a Kalaisi, heaven is our final destination. I mua pa mea mai tantai ki Palestini, o pai loto e aho, e tātua ki e o a koin. Te muto ki lava pai o mamata peke ki sanga na te teo e Star Wars Star. Koe, neo wheweu moto e koe skotu kou, moto a te e ki tawa hai. Ai kori Star Life o nua, ahi sestu po ai fo nua. Ne te o wha, e na mati munghui, ia konga anu wala nga mani. Tako mau moto, o pia ki whai mamai. Koe mo whakau e maha mau, ki tisai ne ai ki he Maka e o matua. Koe hangai mau tui. Koe ene na ofa mo mate mo mui hama kasi. Koe hame nga loto ina mui mamai, ki e huru atu. Koe ki tisai ne, koe uinga u pehe ai, na la motoro ke mo mea u toe uinga ai, mo ia Kalaisi, mo ia mau tue mau sila, ka me whakafotunga e, koe ki mama e tolu. Ka i lalo le mau tue mama, mga tuong he tui kapu, e koe whakarea e whakahoko atu, e hea mo whahu. Ka wokore pia mo whahu, ki na tūpe na waki, ka wokore pia ki tātai Palestini, e ne whae loto a tāpua ki e wau. E tai rahi te kiko, ke whae lotu, ko whafta ki o tua, ka malo ke whanau, ke whamiri, ki te ue, Polokalama mani. Aho, tau whiawhia ko toa peai, tau kui perea mea sa tāme ki, whou ko toa mai peai. Ko hau mo whiawhia, take ai pe tau whakapau, ki nui mahounga ki tau, kai ka pati, ko i koe mai ape, whafta rahi ki tau lo. E o tua, mas, mau, uloro kagato i he hon, pia mo loto a pasi, e mau ilo pau, ko mea ko toa pe o koko mai, o kukai ata ia, pia mehe a whiona. Kai koe whanau, kai koe whamiri, ka koe whina ia, o ho a whiona. Pia koe anu hinga, e Sisu Kalaisi, ke whakaata ai mea ko toa pe. Kautau te whiko, no tonga e mau, wholau mai me mai whetu ke te, ko sio ki he atanga Conference ai siasi. Taimi tatau, whakaata he a whiona ngā mea ke. Ngā wāte mea whakaito, koe whakakoro. O kake mau alu atu, o tala noa mati, o tala noa ki he putu, aku mau ilo ko whina malo, ke teu ia ki mau tolu, Sisu Kalaisi ko hui ko koloa, na tukulo to i he kau Pekia. Pea kake mata e pena e koe hoko koe koto, whakawhiawhia.
Pea lawa atu mea whae ki pea hoko Polokalama. Ko mea whakawhiawhia moi. Ko huafa peo Sisu o ku iloa. Pea mawa mai ki he ahoni. Pea moe Tatala Maka whakahoko. Te whiawhia lahi moi ni mau mo. O kui kai peto li riu. Se ku mau hao. Ki he Tatala Maka pea mau whanongo. Ki hono mahu inga. Angai ko sāme na e au. Ko mo mahu inga monu ia anga ke whapapau. Pea mo ngahi les whora na whakakata. Ronga mea ko hoko mai. Na nofo i he toko taha ko ia ko mo ui. Pea ko mo ui ko ia a mama a tangata. Wawhika ilahi atu. Sisu Kalaisi. Uinga ia ahon. Mau hao he Tatala Maka. Ngahi kupu whelawe i keke. Pea nge koe whakahua whai. Pao ke whanau ako. O gihene ni me korskotu pou. Kai ke ngatai mei ate. Ngahi ako keke. Ko ho whina ngalo. Ko hike toi Fakamanatu Pekia te matori. E ia e aho. E ia e aho. Ko pau te ke hoko mai. Pea ko ho whina ngalo ia. E ahoni. Ke whakatapui kakato ai aho ko ni mono koloa. Mau whanong ke whanaua ko nai teu. E kamayo e kini. E Sisu Kalaisi. Ko eola ia. O nofo ko ia ki e makatunga totono. Pea kumau whiawhia laki ai. O kumau whatawang ke pehea ai ahoni. He hoko a Tatala Maka e onga mātuani. Ko e Fakamanatu ia ke a teki mau tono. Ai koloa mahu inga au pito. Na e whakafou mai e hea whiona. Ia teki naua. Mātui ko koloa whakawhiawhia. Whakamau whakamalo ke whanau. E whakau mai ki mātou ke Tatala Maka. Ko uhinga pehe pe. Ke mau mana tua. Kina utoro na holomua ia teki mātou. O teu ki mātou. Ko hiko kosperi. He e ia e ah. Mahauenga e mau mateu teu. Whai pe ako. Whai pe ngau e pānga. Mea kotoa pe. Pamanatu. E ia e aho te ke hoko mai. Ke whora mai te ke alo teu hapu. Mo mātou pe te ke toe ha. O ahe ki mātou ki ai. Ko monu ia. Hataha. Ten whakapapau. Kono whakamohui. Ko mea ea ko hanga uhinga magia a whiona i hea honi ke a teki mātou. Pea ku mau whakata pui ka kato ki mātou. O ku mau iheni. He uhinga ko ia. Sisu. Tā whaki ki mātou kotoa pe. Whakata pui e whanau. Ko hui koe. Koloa mahu inga ko ia. O ku haua manaku me rea ki a teki mātou. Ko hui ko Taimi. Mo tangata Eiki. Hongo mātuani. Toro tonga ina kei mou. Nā mau whanonga. Ai pia tori rio. A mea mahu inga. E whakapawau ki mātou. O whakafou e mau mohui. Ia Sisu Kalaisi. Ko ike teu ki mātou. Ki e pure anga. Moimoi tangata. Ofta gongo whahu. Ko whatongi au whai. Peki e uru motua. Hafta ko ina toro ko toa pe. O mau whakatahtaha mai i e aon. Mau whanongo ki he mai. Kroa le rei. Mo mahu inga. Mau whoki moia. Whai ake teu. Whatapui ki mau toro ke mau mateu. Ke aho o hoko mai. Ke hoko mai. O mau tonu pe mau no fo. Te ko whewhe tu o mau i ai. Se o mau kau ki ai. O kai riri. O tokanga mai ke a teki mau tolu. E Sisu Kalaisi.
he te ke toi ha. Te ko ho ha o ko ho whakaamu. Te ke ha o awe ki mātou. Ki o pure a ngāmu mo utanga. Ka ako tina ki mātou. Hoko koate e mau nofo. Ki he a whiona. Hau e nei whai ho Sevaniti. Te pehe ki ho Kaunanga. Te pehe mau nofo. Nofo. He taimi kotoa pehe. O whakata pui ki mātou ki ai. Te mau e mono ia. Mau ho mau pare. Ko mou tangata ia Sisu Kalaisi. O me mau lotu mo mau fia la. Mau whai kotoa hene ho hua wha Sisu Kalaisi ko mau whakamoi. Amen. Pea koe kerese ai ko Sisu Kalaisi. O wharahi ai o tua ko tamai. O whiara lau mari maa doni. Ke ia tek mau tolu kotoa peia. He wan. Oa nahi kai whai pia tangata. Amen. Whafta rai ke ki. So malo ki Taimi Palestini sa stoi kolo, tapi kau saya papu e tana. E mo tu tāpua, no sila, no wau e ahoi, a malo ke hopau. Ia tu peki, ia nga ka whapata te patumia. E tau mai ki ngaru tuko e tau whiohe ahoi, ia koe hore te peki o France epe, e siketari e tau Sisu Amerika, e whikau tau li Moala, isa ka Moimoi angia. Kena maire koni, te kore ai ki a uhola to hangana. Te whaafonga ia urumo tua e Falamoni Saulala, ke ni whaafonga i loa pia mo tunga whare. Ke ni lava mai whai pia ha, tongi lea whakamalo, te he loto whone honga ia, ko hiko e aho ni mona uhinga. Taka hiri ia, kore te peki seketari, kai tau hini pupu. Taka kore kau sia Australia, kaki kau skot Latu, kau koe loto tupu, kes. E lawe konga waki, a tau lava te peki Nasaleti, whakato ki ai, kita di Polokalama. Uha Lata'anga. Tapu ki he tātong tapu. Rau mārie, le o whak. I tau tolu, le a pini. Tapu ki he Palestini. Sias tō kai kolo e Kalaisi. Bege konferenis kakat. Siasi. Tapu o whakarangirangi. O tahu whakakoloa koeni. Tapu ke kau hoi ki au tutupu. E tangata hei a te au whai kua ma. Ngau whaki e tala whatapu. Kau uwhanga he ngā tala whatapu kakat. Ko he aki. E au whakakoloa koeni. Te kai ke whakakato o whatongia ko whahau me MC. O whai he tangatai peseni e tau peresi. Le rama pe whatongia o e tau rama aia. Tau toki whakakakat. Ia ku Nasaleti. Whatongia ko lere mai ai. Whamofonga atu au. Ia moga o le rewa. Me he o whamiri. Mo whamaro, mo whatongia ko whai. O ikai a au ia me hea kat. O hangau e ko lava. E ko haroto ko pore. Ka hua au. Me hoku loto mo vaore rewa. Loto u whanu e o ngaia. Wahoko mai ke ulele mai o whai whatongia e a koeni. Whai pe kuloto. Pea wha. Whanau ke whakahua. O whai he palo ke sā. Ka koe tū ngai e whamaro te whai. Koe kakala iro a.
Koe tunga ke kakala. Moni me kakala i loa. O tau whanua koe hei lala. Ia humari e hono nakula. E wasi hono tui. Pea whatiwhako o tupu. Pea fui tahi. Pea tohi taua whono angatu. Ia maa ui ui. Pea ula uia koe kakala moni. Koe ki fuhuri i moho koi. Mei vai hoi. Isa. Mei heo hanga nā. Ngai o. Ia where pe kere lere ia. Ia awe whakatoka ai. Kai o mi he roto tahi o tatako ai. Koe kakala vare. Koe kakala vare. Ia toki hage tāmai o Eiki. Ia moe Kaunanga. Mei roto kolo motua. O lotu mo tangi heo tua en Palama. Ene hanga whakau ha tāpuaki. Ia ne tāhuri. Ia tup. Ia whalo hono ni maki hepa mo matau. Ia tui me ia e kakala. Rau kau ai e siasi. Rau kau ai e family. Rau kau ai e whanua isa. Rau kau ai e kau. Oi o tua ngau wha. Ai whe, ono whe kau. Reo molo. Koe tō ngā ngai ai presidente whamaro koe. Koe tamai o Eiki koe Kaunanga. Tae loa. Ka koe na mō uina e rua kakato. Ia mō ni hono kawe i ngā koe kolosi. Koe pore a kai mō. Whawheta. O uhounga. Ai aho whakakoloa koe. Tau kātoa heni mo e siasi. Kau wango tutup. Kau whaiwhetau me ngai whungamak. Konferenis kakato. Mogi mau tonu o me umea mai heo pe. Waka maa lo lahiat. Fia uolo hangana. Ei preseni koe ke toi e hapu ase ni tamake ha. Ono uki pe family ke oki roto. Tokanga kia Sisu. Hoi mea mahuinga taha pe ia. Wa maaroat ke ki Fanau'i. Ai mo mātua masiva o tau hene a koe. Whakatuto. Wafuta. Mea kotoa pe whai hai o tua. Tau toki o Maka mea tau favor. E ngāu e rau maari e maari o ni. Wa maaroat e star. E ke toi na whakatoko wā. Au pā o mō ngāhi wife. O mō ngāhi whānau. O mō ngāhi whāmini. Isa e kai ngaro. Si uru te whā. Nai tonu ke hono mai ana aponita ke tō taha. E ka hanga siri e matu o kua tōngā ne. O whara hia ke te koe aponita. Ana e kai whakatangata e whānau e o mātuani. Nai tō rahi api. Ta he kai te ulama e au ke wakau. Whamā pop. Ako whatongia. Whamā pop e me puna ke. Monu e karau ki mua hota tau ki o tua. E ne whakau mai e ne rai tāpua. Tu ifu ato kāte. Tala ke nau hapai hap. O to kai ngā tamai whae. Mei o tua kotoa pe.
Lewa malanga katawa. Malo, foi Kalaisi e tau ki whiohi tonga uraka e ahoni. Malo tatai paisteni, mo whahu, o ki motolo no kotoa pe. O lama i konga uruaki, e ata pe Maka ka pawan ife ha i misita. Ka koe kore, ahoni o whaia i maranga tuku, o i uife ki sasto kai kore a Kalaisi. Koe kore ki o whamiri, ka uturi mo e Taimi mauroto, e mau e Polokalama siasi. Koe toru, koe kamata ia tau Polokalama i he holo Nasaleti. Koe ka pāku ke whengamari me koe Taimi lama koe ki Nasaleti. Kari kare me koe toru koe tau kamata ia. Koe whengamari koe ni whamiri, koe ki siasi ka pākua mo koe inista. Koe inge osi pia, ka whiru koe lema ka tau whakakato tō tau tūmihen. Ka hopa tau tō ke kohano wā. Whamaro ke iwi, whamaro ka moto ho tau ke. Mahalo ki. Hili e tae na rei Palestini, i kauwaki kausea, a pe heki ono pahu. Hokata i pe a koristonga, o lama ata hairia, koristonga kou, kawa hai, ka ata hoho mai te. Ka mea pe Palestini pe ono pahu, ka hiko tonga pe. Fanau'i mo ki te kari pe pe osi pe ono pahu. Ka ta pe ono pahu.